Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. 10 biñ ruble para cezası. İşğalciler mahkemesi Rustem Osmanovnı miting keçirilüv qaidelerini bozğanında qabaatlı olaraq tanıdı. Davanı Bağçasaraynıñ işğalci mahkemesi baqtı. Rustem aprel ayında Seydamet Mustafayevniñ evinde tintüv keçirilgeni vaqıt destek köstermege çıqqanlardan biri edi. Onı sanki araba areketi ve insanlar içün yol blok etüvinde qabaatladılar. Rustem Osmanovnıñ qorantasında kene de hoşsuz areketler. Keçken sene kibi bugün onı kene de yaqalap, polis idaresine alıp kettiler. Osmanovnıñ anası bildirgenine köre, Rustemni alıp ketken insanlar bir de bir vesiqalarını ya da mahkeme qararını köstermeyip, onı alıp kettiler. Мой сын вышел к ним навстречу, они сказали: "Одевайся и поехали с нами". Он оделся, ну, как бы без сопротивления, ему бояться нечего. Мы мирные люди, как пришла Россия, у нас постоянно обыски. Все почему-то наши дети стали террористами, экстремистами, не дают спокойно жить. Tek polis idaresinde Rustem Bağçasaray şeerinde 13 aprel künü vatandaşınıñ evinde tintüv areketleri keçirilgen vaqıtta qol tutmağa kelgende sanki qanunnı bozdı, dep añlattılar. Bu qabaatlavlarnen razı olmağan insanlar mahkeme binası yanında toplandı. Tahminen 30-den ziyade vatandaşımız keldi. По законам этого государства, получается, запрещено выражать какую-то поддержку своим братьям. Самое безопасное – это сидеть у себя дома, плевать на то, что наших крымских татар, наших соплеменников здесь пугают, репрессируют. Наверное, этого хотят от нас добиться, я не понимаю. Memuriy uquqnı bozuv boyunca protokolnı tertip etken soñ mahkeme oturışı aqşam başlandı. 13 aprel künü Bağçasaray şeerinde bir sıra tintüv areketleri keçirildi. Olardan birisine vatandaşına qol tutmaq içün Rustem Osmanov keldi. Osmanovğa qarşı 10 biñ ruble para cezası berildi. Человека обвинили фактически в том, что он не совершал. Да, то есть нарушил закон, судья узрела, что он нарушил закон. Ну и как бы смягчающее обстоятельство, то, что на иждивении двое детей, то, что не работает, 10 тысяч. Естественно, будем обжаловать в апелляционную инстанцию и в дальнейшем в Европейский суд по правам человека. Keçken sene fevral ayında Bağçasaray şeerinde yaşağan Rustem Osmanovnıñ evine FSB hadimleri tintüvnen kelgen edi. Tintüv keçirilgen vaqıt silâlı insanlar Osmanovnıñ evinde bir de bir yasaq etilgen şeyni tapmadılar. Amma buña baqmazdan Osmanovnı polis idaresine ep bir alıp kettiler. Bir qaç saat devamında sorav keçirgen soñ onı yiberdiler. Riana Aliyeva, Zaman, ATR. Дело. Mahkeme ketişatını muzakere etmek içün adliyeci ve insan aq qorçalayıcısı Rustem Kâmilev ile bağlandıq telefon vastasınen. Rustem ağa, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Mına, Rustem ağa, kördik, Rustem Osmanovğa 10 biñ rublelik para cezası belgilendi. Mahkemede nasıl deliller taqdim etildi? Onıñ o qabaatlı olğanını tasdıqlağan deliller bar edimi? В суде были, конечно, представлены доказательства со стороны полицейских, какая-то фотография была, там понятно не было даже, что это Рустем Османов или не Рустем. Вот. Естественно, были рапорта полицейских и показания свидетелей, которые, так скажем, дежурные свидетели, которые постоянно проходят по административным делам, которые возбуждаются в Бахчисарайском районе против наших соотечественников. Доказательства были только такие. Мы, естественно, показывали, что Рустем Усманов не виновен. Рустем Усманов выразил свою гражданскую позицию, узнав из соцсетей, что в доме Сейдамета Мустафаева проходит обыск, какие-то мероприятия, как он заявил это в суде. Он пришел посмотреть, естественно. Стоял в стороне. То есть доказательств его вины, ну, как таковой нету. Нами было все предоставлено, но судья, естественно, зачитала все и, проигнорировав, вменила ему вину, что он нарушил закон о Митингах, шествиях и пикетировании. То, что он не был, он никого не уведомил, он нарушил какой-то порядок. Мы все это обжали, естественно, опровергали, но суд нас не слышал. Наши действия дальнейшие, конечно, мы будем обжаловать все в апелляционную инстанцию, на что мы тоже как бы не рассчитываем, что выиграем, но надеемся на то, что будет выигрыш в Европейском суде по правам человека, так как с момента его задержания сегодня, так скажем, как они нам сказали, полицейские припроводили в отдел полиции, на что не имели никакого законного права. Они должны были составить протокол задержания и привести его в отдел полиции. Но они его, как сказали, попросили, он сам к нам пришел. Вот. Поэтому протокол был составлен уже в отделе полиции. В общем, надеемся на все вот это и Allağa emanetmiz, inşallah. Конечно, сегодня, на сегодня Рустем и его семья, они не ощущают той безопасности, которую должны ощущать в правовом государстве, так скажем. Ну, естественно, государство их терроризирует, и этот террором, кроме как террор, нельзя назвать. Хотя этот lağap, так скажем, bizlerge qoyalar o lağapnı, aytalar terrorist, ekstremist. Rustem ağa, baqıñ, böyle sualim bar. Mına o vaqıt Seydamet Mustafayevniñ evinde tintüv keçirilgeni vaqıt onlarnen, yüzlernen insan toplaşqan edi. Nasıl etip Rustemni belgilediler? Çünki diger insanlar da bar edi, onı demek qabaatlı olaraq tanıylar. Была, была предоставлена фотография. Фотография, на которой якобы он, ну, лицо его. Конечно, Рустем, Рустем, как честный гражданин, он не стал отрицать то, что он там был. Вот. И судья, как бы воспользовавшись тем, что он как бы якобы признался, вменила ему вину. Что да, он не отрицает, вот на фотографии это он. Но хотя мы говорили о том, что на фотографии этот человек, это, ну, это еще надо посмотреть, это кто вообще, и как, как идентифицировал его следователь, непонятно. Поэтому вот такие доказательства нелепые, так скажем. Ve mına baqıñ şaatlıq aqqında keçsek, mına Rustemni yol areketini demek, arabalarğa yürmege ve insanlarnıñ keçmege demek keder etken deyler. Bu şaatlar bar edimi? Kimge Rustem keder etti? Keldiler mahkemege celp ettilermi? О, этих свидетелей мы ходатайствовали о вызове этих свидетелей, но судья отказал и сказав, сказав, что эти свидетели при даче показаний были предупреждены об ответственности административной, поэтому она считает, что их в их показаниях противоречия нет. Хотя у меня были вопросы к этим свидетелям, ряд вопросов, видели ли конкретно этого человека в тот момент и как, как им мешал, мешало все, ну, когда люди стояли по краям дорог, проезду автомобиля ихнего или же другого автомобиля. Хотя Рустем в суде сказал о том, что автомобиль какой-то проехал, Nexia светлого цвета какая-то, вот, и люди проходили свободно, то есть никто никому не мешал. И вообще это нельзя назвать митингом или шествием или пикетированием, потому что для этого нужен умысел, для этого нужно, чтобы предупредили типа власти. Ну, в общем, с точки зрения закона все, грубо говоря, натянули за уши. Ve Rustem ağa, nasıl areketleriñiz olacaq? Ne yapacağız? Qayda şikâyet eteceğiz? Bu demek 10 biñ ruble para belgilendi, töleycekmi, yoqmı ya da şikâyetler olacaq da? Ну, естественно, апелляционный будем подавать в апелляционную инстанцию. На положительный результат мы не надеемся, что отменят это решение. Вот. Будем подавать также в Европейский суд по правам человека. Но будет заплачен, естественно, этот штраф, но опять-таки не из своего кармана, а из, так скажем, той помощи, которую оказывает народ сегодня друг другу, выделяя по 10 рублей, надо будет по 5 будем выделять, по 2 или по рублю, и будем носить эти штрафы. Что делать? По-другому мы не можем помочь друг другу в нашем мирном сопротивлении, вот так вот. Вот. То есть вот таким образом bir-birimizge destek olacaqmız, inşallah. Çoq sağ olun, Rustem ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Seyircilerimizge hatırlatam, adliyeci Rustem Kâmilev bugün Bağçasarayda yaqalanıp mahkemege celp etilip, soñ cezalanğan Rustem Osmanovnıñ davası aqqında aytıp berdi. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Kefeniñ işğalci mahkemesinde Suleyman Kadırovnıñ davası qapalı şekilde baqıldı. Nevbetteki mahkeme oturışı dekabrniñ yigirmisinde keçirilecek. Kadırovnı internette Rusiye topraq bütünligini bozmağa çağıruvlar yapqanında qabaatlaylar. Tafsilâtlıca mevzunı mühbirimiz Elvina Seytbullayeva ögrendi. Kefeniñ işğalci şeer mahkemesi ögünde onlarnen qırımtatarları toplaşa. Olar arasında faal Lenora Dülber, o Sudaqtan keldi. Qadın aytqanına köre, Suleyman Kadırovnıñ ekstremizmde qabaatlanması uydurılğan iştir. Motivom и, собственно говоря, причиной открытия такого уголовного производства было активности Сулейманова из-за того, что человек мыслит по-другому, из-за того, что человек имеет свое собственное мнение, и если оно не совпадает с чьим-то, это еще не повод для преследования. Mahkeme qapalı şekilde keçirildi, faaller mahkeme qararını azbarda bekledi. Suleyman Kadırovğa nisbeten cinaiy dava içtimaiy ağ saifesinde izaat qaldırğanı içün başlatıldı. O anda Qırım Ukraina olğanını yazğan edi. Bir yıl evelsi oña nisbeten cinaiy iş açıldı, onı Rusiye bütünligini bozmağa çağıruvlar yapqanı ve asker birleşmesine qol tutqanında qabaatlaylar. FSB hadimleri evinde keçirgen tintüv neticesinde telefon ve noutbuknı aldı. Mahkemeden soñ Suleyman Kadırov özüni qabaatlı olaraq tanımastan, dava uydurılğanını bildirdi. Naş narod nikogda ne byl ekstremistom, terroristom. V materialах ugolovnogo dela ne bylo prizıvov k nasilstvennomu sverjeniyu territorialnoy tselostnosti rossiyskogo gosudarstva. V buduşem, kogda budem, uje nam dadut slovo, mı budem govorit o tom, soglasno mejdunarodnogo prava, soglasno teh rezolütsiy OON, kotorye byli prinyaty, i teh deklaratsiy i dogovorov mejdu Ukrainoy i Rossiyey budem dokazıvat svoyu nevinovnost. Mı budem borotsya nenasilstvennym putem. Suleyman Kadırovnıñ imayecileri aytqanına köre, davağa psiholingvistik ekspertizasını qoşqanlar. Это одно из ключевых доказательств обвинения, которыми, которыми следствие и прокурор надеются доказать вину. Ну, для защиты это весьма сомнительно, и выводы экспертов научно не обоснованы. Лицензия будет исследована в ходе судебного заседания. Специалисты будут вызваны и допрошены защитой в суд. И, надеюсь, это позволит признать эту экспертизу обвинения недопустимым доказательством. Многие доказательства, в том числе и основные, там получены с нарушением закона, в том числе и по поводу вот об, исследования так называемого, который фактически превратился в обыск в доме Сулеймана-ага. Вот, и по поводу техники, и по поводу вообще изъятия из этой техники информации у нас очень много вопросов. Dekabrniñ yigirmisinde mahkeme işiniñ aslı baqılması keçirilecek. Suleyman Kadırov Qırımda belli milliy areketiniñ iştirakçisi. O, qırımtatar tili ve ananeleriniñ canlandırmasınen faal oğraşqanlardan biridir. İşğalden soñ insan aq qorçalayıcı olaraq çalışmağa başladı. Kadırov qırımtatarlarnıñ problem meselelerde mesleat ete edi. Elvina Seydbulayeva, Oleg Trofimoviç, Qırım, Zaman, ATR. Bu mevzunı muzakere etmek içün biz şimdi mahkemege celp etilgen Suleyman Kadırov ile telefon vastasınen bağlandıq. Suleyman ağa, bizni eşitseñiz, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm Şevket bey. Suleyman ağa, aleyküm selâm. Biz bilemiz ki, bugün mahkeme qapalı şekilde ötkerildi. Ne içün qapalı edi ve neler baqıldı bu mahkeme toplaşuvında? Aqşam siziñ hayırlı olsun, Şevket bey. Сегодня, значит, состоялось первое судебное предварительное заседание в Феодосийском городском суде. Ну, как уже была информация и в средствах массовой информации, и по каналу АТР, мои защитники, адвокаты Эмиль Курбединов и Алексей Ладин, они сказали о том, что было приобщено ходатайство о приобщении к моему уголовному делу независимой экспертизы, которые проводили действительно эксперты, которые имеют определенный опыт и большой стаж работы в Российской Федерации, имеют определенную ученую степень, кандидаты, ученые, профессора. И их заключение я сегодня прочитал, они вообще... Написали совсем другое, мотивируя тем, что те заключения, которые были составлены следственным отделом ФСБ и их эксперты, они не говорят о, о научной обоснованности, обоснованности, являются ли мои слова призывом. И они в своей экспертизе доказали, что э, вообще э, мои слова это вообще не является э, для признаков состава преступления даже по законам Российской Федерации. Я, исходя из того, что сегодня происходит вообще в Крыму, из логики вот тех преследований, которые сегодня проводятся на территории Крыма, ну как можно понять, например, очень много организаций, лидеров Европы, королевы Великобритании, я не буду перечислять всех этих организаций, которые, миллиарды людей, которые говорят о том, что нарушена территориальная целостность Украины, да, и сегодня привлекают только избранных, избранных людей, которые действительно, ну, как сказать, знают именно в чем нарушение идет Российской Федерации территориальной целостности Украины. Никто об этом не скрывает, но почему-то преследуют именно крымских татар. На скамью подсуд... По логике вещей на скамью подсудимых, которые, вот, например, взять резолюцию Организации Объединенных Наций, которые открыто заявили, что Крым является частью Украины. Тогда вместе со мной на скамье подсудимых должна быть и эта организация, и Парламентская ассамблея Совета Европы должна быть вместе со с нами. Не только со мной, а всеми с крымскими татарами здесь в Крыму сидеть на скамье подсудимых. Раз они не признают, но имеется в виду поддерживают территориальную целостность Украины, так за что нас судят? Поэтому я обращаюсь ко всем, кто меня сегодня слышит, Международная организация Объединенных Парламентской ассамблеи Совета Европы, Венецианской комиссии, международным правозащитным организациям. Просьба, не, не только просьба, а это, я не знаю, мольба, чтобы вы подключились, направили сюда международную миссию, чтобы в каждой семье депортированных, которые сегодня выехали, э, э, преследуются и вынуждены выехать в Украину. И те, кто сегодня находится в Крыму, которых преследуют политзаключенных, их семей. Сколько детей осталось без отцов? За что они сидят? Я не буду молчать. Скоро начнется уголовный процесс 20 декабря в 10 часов. Начнется открытое судебное заседание. Все материалы уголовного дела, которые были зафиксированы, которые я сегодня изучил, мы будем освещать средства массовой информации. Угу. Потому что нельзя молчать. Надо говорить. Надо говорить в каждом регионе есть активисты. Mahkeme toplaşuvı açıq olacaq, Suleyman ağa, er kes kelip olacaqmı anda? Эти факты. Надо говорить об этом, надо кричать об этом, что весь мир слышал, как уничтожает крымско-татарский народ на территории Крыма. Я молчать не буду. Çoq sağ oluñ, Suleyman ağa, yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Suleyman Kadırov separatizmde qabaatlana Qırımda, sanki dersiñ Facebook saifesinde Qırım Ukraina dep yazğan. Biz yayınımıznı devam etemiz. Yaltalı Hizb ut-Tahrir davasınıñ altı mabusınıñ işi Rusiyeniñ Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesinde yanvarniñ 10-ında baqıla bile. Bunı mabuslarnı qorçalağan advokatlar bildire. Bugünge tayinlengen mahkeme toplaşuvı ötkerilmedi, çünki mabuslarnı Qırımdan Rostov SİZOsına keçirip yetiştirmegenler. Судебное заседание не состоялось в связи с тем, что ребят не довезли в Ростов-на-Дону. Они еще находятся в СИЗО города Симферополя. Когда планируется это отвезти, нам неизвестно. Единственное, мы узнали, что 10 января назначено следующее слушание. Ребята все себя чувствуют удовлетворительно. Qırım marafonı devam ete. Faaller kapiklernen nevbetteki para cezasını ödediler. Banklarnıñ birine olar 10 rublelik paranen tolu qopqaçıq ve bankalar ketirdi. Bugün oktâbrniñ 11-inde Bağçasarayda tintüvler ötkerilgeni vaqıt destek köstermege çıqqan insanlar içün belgilengen ceza paraları tölendi. O künü 6 kişi Hizb ut-Tahrirge alâqası olğanında şeklenip, 8-i ise destek köstermege çıqqanı içün yaqalanğan edi. Марш-бросок такой, скажем, по уплате штрафов, административных штрафов по незаконно обвиненным и административно оштрафованным активистам, э, даже родным, отцу и брату э, из последней бахчисарайской шестерки, э, задержанных и обвиненных в терроризме ложно, необоснованно. Bağçasarayda tutulğan Seyran Saliyevniñ oğlu babasına açıq mektüp yazdı. Salih Saliyev yazğan mektübinde babası ne içün yanında olmağanını añlap olamağanını ve bütün vasiyetlerini yerine ketirgenini yaza. O, tezden babasınen qavuşacağına inana. Aqiqat ep bir yeñecek, yamanlıq cezalanacaq. Eminim, yaqında qorantamız birleşir. Baba, sen bizim qaraman, öyle balamdan ğururlanam ve Allahqa seniñ oğluñ olğanına çoq şükürler eteyim. Baba, saña müim sözlerni aytmaq isteyim. Men seni sevem, muqayt ol, Allahqa emanet ol. Qırımda ğayıp olğan Seyran Zinedinovnıñ anası Elvira Zinedinova ile vedalaştılar. Üç yıl evelsi oğlu ğayıp olğan soñ o hastalanğan. Ekimler qadınğa qanser diagnozını qoyğan. Onıñ oğlu 2014 senesi mayıs ayında ğayıp olğan edi. O, Qırımda teşkil etilgen Ukrain evi birleşmesiniñ azası edi. Ondan evel onıñ dostu Timur Şaymardanov ğayıp olğan edi, Zinedinov ise onıñ qıdıruvınen oğraşa edi. Şimdiki künge qadar ğayıp olğan Zinedinov ve Şaymardanov qayda olğanı alâ daa belli degil. Qırım ile memuriy sıñırnı keçkende vesiqalar teşkerilüvi tezleştirilmesi ve qırımlılar içün ID-kartalar resmiyleştirüvini Ukraina prezidentiniñ Qırımdaki daimiy temsilcisinde muzakere ettiler. Boris Babin aytqanına köre, memuriy hızmetler berilüvi deñişkeni içün Qırım sakinlerinen bağ tutmaq kerek, dey. Temsilcilikniñ nevbetteki toplaşuvı Qırım ile memuriy sıñırında olğan Çaplınkada ötkerilecek. Ми готуємось до засідання робочої групи, яка буде 20 грудня у Чаплинці. Ми вже запросили учасників з державних органів. Ми б хотіли дуже бачити на цьому засіданні представників громадськості, зокрема, побачити якісь письмові звернення чи пропозиції для удосконалення роботи органів, які здійснюють сприяння кримчанам. Це і щодо роботи Державної прикордонної служби, Державної міграційної служби, нашого представництва. İsrailniñ baş naziri Brükselge kelip, Avropa memleketleriniñ liderlerini Qudusnı İsrail paytahtı olaraq tanımağa çağırdı. Avropa diplomatları nasıl cevap bergenini bizim mühbirlerimiz bile. Avropa Birligi Qudus şeerine köre öz fikirini deñişmedi. Bunı Avropa diplomatı Federika Mogerini İsrailniñ baş naziri Benyamin Netanyahunen Brüsselde körüşip bildirdi. Bu 20 yıl devamında İsrail baş naziriniñ Brüsselge birinci ziyaretidir. Tışqı siyaset ve siyasiy telükesizlik boyunca Avropa Birliginiñ yuqarı vekili Avropa Birligi Yaqın Şarqta öz küç-quvetini faalleştirip, barışıq esnasını ğayrıdan tiklenmege azır olğanını bildirdi. У нас є консолідована і дуже сильна позиція. Я думаю, що прем'єр-міністр Нетаньяху це зрозумів. Єдине реалістичне рішення конфлікту між Ізраїлем та Палестиною базується на ідеї двох держав для двох народів з Єрусалимом, столицею як держави Ізраїль, так і держави Палестина. ЄС продовжуватиме прикладати зусилля щодо Єрусалиму, поки остаточний статус святого міста не буде вирішено шляхом прямих переговорів між сторонами. Benyamin Netanyahu Avropa Birliginiñ tış işleri naziriniñ körüşüvinden evel bütün Avropa devletlerini Amerika Qoşma Ştatları kibi yapmağa çağırdı. Netanyahu fikirince, Donald Trump tek kerçek faktlarını tanıdı. Brüsselde İsrailniñ baş naziri filistinlerni İsrailni devlet kibi tanımağa çağırdı. Американська адміністрація висунула нову мирну пропозицію. Я думаю, ми маємо дати миру шанс. Маємо уважно подивитися на цю пропозицію. Можливо, завдяки їй досягнемо миру. Варто почати з визнання єврейської держави. Прийшов час, коли палестинці мають визнати єврейську державу і визнати той факт, що вона має столицю. І називається вона Єрусалим. Netanyahu'nıñ talaplarına baqmazdan, Donald Trump'nıñ fikirine bir kimse qol tutmay. Halqara toplulıq Trump'nıñ areketlerini tenqit etti. Filistin'de Trump'nıñ areketleri tınçlıqnı boza, bundan da ğayrı añlaşmalarnıñ keçirüvini toqtatıp, İsrailge qarşı silâlı areketlerniñ başlanmasına çağıra, dep adlandırdılar. Trump'nıñ sözlerinden soñ bütün dünya boyunca narazılıq aktsiyalar keçirile. Bundan da ğayrı Amerika Qoşma Ştatlarınıñ elçihanesini qıtağa keçirilmesine de qarşı çıqalar. Bugün de Brüsselde İsrailniñ baş nazirini narazılıqnen qarşıladılar. Olena Şustova, Zaman, ATR. İsrail terror devletidir. Bunı Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğan ayttı. O, İsrail politsiyasını filistinlerge nisbeten küç qullanmasında qabaatladı. Erdoğan İsrailni işğalci devlet dep adlandırdı. Türkiye prezidenti Amerika zenaatdaşı Donald Trumpnıñ Qudusnıñ İsrail paytahtı olaraq tanıma qararını endi bir qaç kere izaatladı. Erdoğan dey ki, Türkiye sıfır olğan qararnı lâğu etmek içün diplomatik ğayret köstermege devam etecek. Bu daqqada netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.